turaraba mu baririmbyi bariko barakora mu Burundi duhitamo gutora umuririmbyi izina ry'ubuhizi yitwa Andy Mwag. Mama nisaidie tontine tonto nisaidie. Nyuma y'ivyo tugomba mbere yuko mvuga vyinshi ndabamenyeshe inzu dusanzwe dukoreramwo yitwa Kuza Music mu Kirundi ngabo ni Kuza Music. Hama iyo nzu ikaba ari inzu yaje kugira ngo ishobore guteza imbere umuziki w'u Burundi wani wacu, kugira ngo tubandanize aho twari tugeze, aho izindi nzu zari zigeze natwe tubandanirizeho dufashanye. No havuye n'iri jambo kuza mu kuvuga gukuza, tuje gutera intege abo bandi bantu bari basanzwe bariko barabikora. Hanyuma y'ivyo kindi kintu dukora ni kugira promotion canke kugira enregistrement canke kugira ama production ku artiste bose bazoba bakeneye ko batera imbere muri carrière yabo. Iyo nzu Kuza Music ni inzu shasha ariko ni inzu igomba gutangurana izindi nguvu tutari tumenyereye zitari zihari, kubera yo irafise fondation izo zikorera ku by'abandi bariko barakora, hama yo ikibandanirizaho. Tuje kubandaniriza aho abandi batanguriye. Reka ngire ko ndabashikiriza imigabo n'imigambi ya Kuza Music. Kuza Music yemeje guteza imbere umucuranzi w'umurundi hamwe n'umuziki w'Uburundi biciye mu buryo bw'imigambi ihamagarira umurundi wese aho aherereye ico twokwita mu rurimi rw'igifaransa les projets de sensibilisation, yongera igateza imbere itarenti novuga ingabirano y'abafise uko kwiyumva mu gucuraranga muri bo. Ikindi twifuza gukora ni gukorana n'ibibondo. Hari ibibondo byinshi bitagira ababakiriya basanzwe bafise iyo ngabirano muri bo ariko batazi uwo bashobora kwitura, batazi uwo bashobora kubwira novuga iyo ndoto bafise muri bo. Twifuza kuzobashikira nabo nyene hanyuma umuntu akagerageza novuga kubaforma. Donc ahanini uko bikurikirana nuko umugambi wa mbere ni gukora bimwe bishemeye mu kumenyekanisha igihugu cacu mu makungu biciye mu buryo bw'umuziki no gukomeza imico kama. Uwa kabiri gukuza ingabirano y'abafise umuhamagaro wo gucuraranga no kuririmba. Uwa gatatu kwitaho ibibondo bitishoboye mu kubegeranya hamwe no kubyigisha no kubikundisha imico kama biciye mu buryo bw'umuziki, ico novuga mu rurimi rw'igifaransa promouvoir l'auto-épanouissement des orphelins par la voie de l'art. Uwa kane gukuza imigambi y'iterambere yubaka igihugu cacu yongera igateza imbere umurundi wese biciye mu buryo bwo gucuraranga no kuririmba. Kugira rero dushobore gushika kuri ivyo vyose, kuri iyo migambi yacu twadondaguye, twifuza ahanini kuzokorana na mwebwe bamenyesha amakuru kuko ni mwebwe mufise ijwi rishika kure rishikira umurundi wese aho aherereye. Tukongera tukifuza kuzokorana n'abacuraranzi tutibagiye no gukorana n'amashirahamwe asanzwe afise novuga les différentes missions zo guteza imbere igihugu cacu, ico dushobora kwita les organisations que ce soit locales ou internationales zisanzwe zitaho ineza y'ibibondo canke bapwiya mu yandi maprojet yerekeza abacuraranzi. Nkuko bababariye mu bisanzwe iyi nzu imaze kuvuka twariyumviye ko turaraba mu baririmbyi bariko barakora mu Burundi
turaraba ibikorwa byabo uko bimeze, duhitamo gutora umuririmbyi tubona yuko ari mu ntumbero y'ama objectif yacu y'ama mission dufise. Mu Burundi hari abaririmbyi benshi kandi bose bariko barakora barabizi, mugabo twategerezwa gutora umuririmbyi umwe wo gutangurirako mu ntango w'ibanze. Mu muririmbyi muramuzi twese turabana, ni Umurundi, ni umwanani wacu, ku izina ry'iyo abavyeyi bamwise yitwa Ndabaneze Andre, izina ry'ubuhizi yitwa Andy Mwag. Akaba ari umuririmbyi yashoboye gukora album, iyo album yayise Nisaidiye. Muri iyo album yiwe Nisaidiye twagiye twisangamwo amajambo ari mu migambi imwe dufise twihaye duteza gukorerako muri iki kiringo cibanze c'umwaka wa mbere dutanguye. Muri uko kumuhagurutsa twagomba gusangira amasezerano yo gukorana nawe imbere yanyu, imbere y'amaradiyo, journaliste. Ni contrat tuzogiranira nawe y'umwaka, hanyuma renouvelable nyuma y'umwaka, umwaka wame uhera tuzokwicara kandi turabe yuko dukora kubandanya canke dutora abandi.